Мосоркиннар сүрбэччэ сүөһүнү биир оччо сылгыны туталлар. Хаһаайын эдэр сылгыларын эбии аһылыкка киллэрбит. Кэргэниилэр иккиэн сүөһү ас үлэтигэр сыста улаатан барытыгар тэҥҥэ түһэн, үлүмнэһэн үлэлэрин кыайа туталлар. Отторун, мастарын дьоннорун кытта кыттыһан бэлэмнииллэр. Сылгыларын аҕабын аһатар хайыыр. Манна бэйэбит аһатабыт. Бурдук сиэтибит. Икки уон хымбахтан хайааппыт ииппиппит. Бастаан ити эргэ хотоммуту туппуппут кыра этэ, аҕыйах этэ. Онтон ийэбэ элбэппиппит. Сүүлэ астаата үчүгэй бэйэ эт, үүт, үрүҥ астара. Бу күн төрөөбүт ньирэй атаҕар уйуттан кыахтааҕын уонна сытыы-хотуу буолуоҕун чинчилэтэр. Быйылгы төрүөх бу күҥҥэ үстэр, бүгүн сарсын эмиэ эбиллии буолара күүтүллэр. Саргылаана ньирэйдэри уонна борооскулары тус-туспа арааран туруорар. Билигин түбүгэ элбээн, хотонугар күҥҥэ үстэ киирэр. Бу сарсыарда хотоммутугар киирбиппитигэр ынахпыт ыран сытар эбит. Кыыс. Онтукайбытын тобуктааны диэн ааттаатыбыт. Тобук диэн. Оҕото улахан баҕайы. Атаҕыгар туран кыахтаах баҕайы эбит. Өссө хас төрөөтө? Үс төрөөтө, аны биэс төрүүр баар. Үһүөн кыргыттар аһа. Мосоркиннар кэҥэс хотон туттар баҕаларын сотору кэминэн олоххо киллэрэр санаалаахтар. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.